Welcome to my YouTube channel Langroi Sob Vlog. Pini nelitum hem Lakshmi Puja kapalon pon. Ningkan isi pen patai si Lakshmi Puja katalon pon. Lasi pini neli hem ta talon pon. Ningkan isi, ningkanvang thakthak si talon ver masi pining lethot ta palon dun. Lasi nanglitum ta nanglangdun bom tha. Neli te hem apuja koson ma lapen nanglangdun bom tha. Pini nelitum hem puja kipi abang ke lapu henlo ya. Lakshmi Puja kapalon abang lo. Ingting o masi ya. Sechar o-edetlo. Lasi nanglangdun bom tha dei ha. Nangpeklang pon bom dei. Kopima pini Lakshmi Puja aprogram, lasi nanglitum nanglangdun bom ik tha dei ha. Non abang ke prosad ta kecholo lapen khichuri ta pacho pon bomlo, lasi la khichuri kecho atum aphan nangpeklang ponpo dei. Je, khichuri cholok lo atum ke ya. Je, Chingthur. Khichuri paklang tha. Khichuri kecho paklang tha. Khichuri kecho dei. Chumi ma pa? Chumi o dei. Khichuri chumi o dei. Je. Khichuri cholok ta avan pu deng sar lo ya. Khichuri lata khichuri kecho. Chumi o ma? Ha? Khichuri chumi o ma? Ya, prosad ke nangvanpi pelang ma? Ma prosad cho-etlo? Prosad cho-etlo? Kelat tali. Labang ai, ingnek thurong ya, khichuri chui ta. Na, khichuri chui pu ma? Khichuri chui pu ma na? Ha? Jo, prosad chui atum jo, dopiklo jo. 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 Khichuri nangkechodun atum lo. Pini Lokhi Puja prosad nangkechodun atum lo. Lapu ke prosad kene bak bomlo ya, non keronni aphan. Lothe, chana, apple, anke kopi pilo ne do jo. Narikol ta do, lapen nok ta do. Non labang thom kevang, labang thom kevang atum aphansi kene bomlo jo. Kepon lo. Pon. Osomar atum vangbom, pidun bom ajat lo ya. Tangte kadokave neli subscriber atum anta dome thakme dei ha.